Hayi, injalo injalo injalo, ayijikile uma isinje. Hayi, asishaye nayo le nkosikazi. Awuyishaye. Awufundise phela, awufuna ufundisa awuthwasiswa noma wayedwana. Hayi hayi. Awufuni? Abakhokhile. Awufuni? Abakhokhile. Hayi, vele abakhokhile. Ofuna ufundiswa yimina. Imali phambili. Imali phambili ndoda ebuka. Yebo ngiyaswa. Ake sibahalisele ukuthi khona into oyaziyo. Let's talk about investment. Investment. In the physical and the spiritual realm. Kuhle uku-investa kwinto yakho. I talk about life nje normally. Mhlawumbe ubeka imali, it's gonna grow, assets, get assets that gonna grow. Kuhle ukuthi kuhle ukwenza a good investment in life. Okay, good shot. I like that one. The investment, is it long term or short term? And you distinguish ukuthi what is your end goal. Okay, mina, I want us to go to a spiritual investment. Is it short term or is it long term? It's a long term. It's a lifetime. What is the difference between a short term investment? Abangani bakho. Hayi, woza ngizokwenzisa manje. Umsebenzi wabangani bakho short term. Then u-lifetime ilo sibona. Okay. I like that because a spiritual investment, uku-investa kuwena kwinto ozalwe nayo ephila kuwe edinga ukwenzani, ayikhushulwa, ayiphakanyiswa, iyamukelwa, uyasamukela, uyasamukela isiphiwo sakho, inhlanhla yakho uyayamukela. Ukanjani? Awukhona ulapha esigodlweni yabo, ayichancele, awukhona, awukhona. Ukanjani echencele? Mawuhlulo kuyechancele, buza ugobela wakho. Injalo nje, ayijiki, into yemvelo ilungiswa ngemvelo, into ekhona iyamukelwa ebese iyazenzela. Hayi, onodlebe ungizwile, into engekho iyekhandwa kodwa iba umlilo wamaphepha. Hayi, kulungileke, niphile njalo, niyehla.